Шене жылын тепалы семіз чырыш, анжақтана палыртны бұрындағына туянмала. Унзырын сакун заламаджы хыдақ тюме бұлдарадь. Шучандалық сықлав жизе мазырға таращы. Уя Вильеме Булмадевич семіз чырыша варманданға сагілме юрамаш. Унзырын сакунба жереплетне ергене бұзаган зенгісе веже твадыбин даранақ шухелме бұлдарад. Хуралаган евыш кадынже семіз пегене қапсын занвара, икшір ұтмылмыш статьяба пұжиле эште пұжарма бұлдарашы. Уйрыма хал, шул ергеренже варманзене ерге хурал жизем тимлеме пегеннерембе. Шучандалыға ешем етубышне сарып күрес мардезен, шак ергезене шуда елзе, алла бордады дичен, пазара утмазене закон захлав жизем.